Tabuk kwbangma netarok tentaio. Bwswk tentai man naigerana ko miya kaisa nukha. 2.5 foot neta kutuk tentaikha. 2.5 foot neta khe to norok saimanna. MP wngmani agio. MP sudo maliya. O 2.5 foot neta miya Raj poribar no twiwi onek. Bini kwbangma sobi ani thani tongo. Sumudro kinaro. Chero rokowoi, rokojarok kwbangma tongo. Aborok jokhon nokhorano, nokhorni tongkha, Facebook o ang tini naisa. Nokhornai. Bo tamo khaikha? Salsa phano da Tiprasarokni bagwi Songsodo kok saka, ekta kok saya, kono proman kwrwi. Kintu Kriti Devi Singh, bo BJP ni symbol wng mano, bini bo chini ahaino question joma, Greater Tipraland ni question joma rimani, DCLA o khwlaijak ka tisai maya. Kintu tabuk North East ni joto thansa khlaiwi chwng Parliament o chwng tisanani bagwi chaitogwi tongo. Tai aboni bagwino takhoro bukhuk.